Pernah nggak sih lo ngebayangin kalau bakal ada keyboard layout 75% yang punya layar OLED? Lo bisa taruh foto, reminder, atau quotes buat nyemangatin lo waktu kejar deadline di layar OLED-nya. Dan yang pasti, nge-customnya gampang banget. Sekarang lo nggak perlu bayangin lagi karena udah ada keyboard dari Advantech. Dan ini dia, MaxFit 81 Frost Wireless. Gak cuma itu, keyboard layout 75% ini juga dirancang buat ngasih typing experience yang beda dan belum pernah lo rasain sebelumnya. So, pastiin lo nonton videonya sampai habis ya. Nah, video yang satu ini nih lo pasti belum pernah temuin di keyboard layout 75% manapun. MaxFit 81 Frost Wireless jadi custom mechanical keyboard lokal pertama yang dilengkapi dengan layar OLED. Selain modif keycaps atau ganti switch, lo juga bisa modif keyboard lo dengan kerasin berbagai display di layar OLED-nya. Mulai dari image, GIF, dan beragam informasi kayak tanggal, jam, indikator baterai, mode koneksi, sampai dengan temperatur CPU lo. Pokoknya semua bisa lo kreasiin. Buat custom display OLED-nya, lo bisa atur di software yang udah kita sediain nih. Pokoknya gampang banget deh. Lewat softwarenya, lo bisa import image dan GIF yang lo mau. Lo bisa pasang reminder, quotes, foto bias, atau bahkan foto doi lo biar makin semangat ngelesain kerjaan. Gimana? Seru banget kan? MaxFit 81 Frost Wireless sudah menggunakan soft facing PCB yang buat lo makin maksimal dalam memodif keyboard. Jenis PCB yang satu ini emang jadi favorit banget di kalangan pecinta keyboard. Gimana enggak, PCB jenis soft facing ini bikin keyboard bisa dimodif pakai keycaps apapun termasuk cherry profile. Iya, itu keycaps paling populer di kalangan pecinta keyboard. Gak cuma itu, lampu RGB yang ada di keyboard juga akan terpancar dengan lebih maksimal. Apalagi dari sudut pandang kita sebagai pengguna. Bikin feel RGB-nya makin kerasa deh pokoknya. Selain PCB-nya yang udah soft facing, lo juga bakal lebih gampang buat ngemodnya karena MaxFit 81 Frost Wireless sudah menggunakan hot swappable universal, jadi lo bisa bebas ganti switch kayak Gateron, Cherry, dan Kyle dengan 5 pin universal yang ada di MaxFit 81 Frost Wireless. Jadi walaupun dipakai jangka panjang, keyboard ini bisa terus ngasih typing feel yang beda kapanpun lo mau. Karena keyboard ini udah pakai FR4 plate, yang feel materialnya ada di antara plate aluminium dan plate PC. Keyboard bakal kerasa lebih balance antara sisi kanan dan sisi kiri selama dipakai ngetik. Plate FR4 bikin keyboard kerasa solid, tapi juga ngasih sensasi bonci dan fleksibel yang pas banget. Lo rasain sendiri deh sensasinya. Tentuin sendiri tapi feel yang lo mau dengan MaxFit 81 Frost Wireless. Karena keyboard ini udah punya dual stabilizer mount yang ngasih lo opsi buat tentuin tapping feel yang lo mau. Selain bisa dipasang di plate keyboard, lo juga bisa pasang di PCB yang udah kompatibel buat dipasangin stabilizer. Letak stabilizer yang beda udah pasti bakal ngasih tapping feel yang beda juga. Tinggal lo modifikasi aja dan pilih yang mana yang cocok buat lo. Lo pasti pernah kan ngerasain keyboard yang waktu dipakai ngetik rasanya nggak balance. Apaan tuh? Pasti bikin gak nyaman banget, apalagi kalau keyboardnya dipakai buat sehari-hari. Nah, buat dapetin typing experience yang stabil dan gak kerasa ringkih, MaxFit 81 Frost Wireless pakai desain dense gasket ditambah perpaduannya sama plate FR4. Lo bakal ngerasain gimana typing feel yang balance di setiap bagiannya. Makin lengkap sama foam yang ada di lapisan paling bawah keyboard yang membantu meredam suara dan ningkatin typing experience lo secara keseluruhan. Kalau lo pakai MaxFit 81 Frost Wireless, dijamin hidup lo bakal makin produktif. Soalnya lo bisa manfaatin 3 mode konektivitas dan layout 81 tombol yang bisa bantu lo nyelesain tugas atau kerjaan secepat kilat. 3 mode konektivitasnya bikin keyboard ini bisa disambungin ke banyak device secara sekaligus. Mulai dari mode wired yang pakai detachable Type-C, mode wireless dengan dongle 2,4 GHz, dan Bluetooth 5 yang bisa connect sampai 5 device. Gak lupa udah lengkap juga sama tombol-tombol fungsi F ya. Jadi semua kerjaan dan tugas lo bakal selesai tepat waktu deh. Ngomong-ngomong soal baterai, bisa dibilang kapasitas baterai yang ada di MaxFit 81 Frost Wireless ini lebih besar kalau dibandingin sama keyboard wireless kebanyakan. Keyboard ini punya kapasitas baterai 4000 mAh yang bisa tahan sampai 165 jam pemakaian tanpa lampu RGB dan 14 jam dengan lampu RGB yang menyala. Dengan kapasitas baterai sebesar itu, MaxFit 81 Frost Wireless cocok banget buat nemenin produktivitas lo sepanjang hari. Biar makin lengkap, MaxFit 81 Frost Wireless juga punya knob yang bisa lo pakai buat ngatur volume. Material aluminiumnya juga bikin knob kerasa lebih premium dan solid banget. Spesialnya, knob di MaxFit 81 Frost Wireless juga bisa diatur fungsi makronya loh. Jadi selain buat ngatur volume, lo bisa manfaatin knobnya buat fungsi lainnya kayak scrolling, ganti lagu, dan berbagai pengaturan lainnya. Jadi keyboard dengan layout 75% pertama yang punya layar OLED punya daya tarik sendiri untuk MaxFit 81 Frost Wireless. Selain OLED yang bisa lo customize, perpaduan plate FR4, dense gasket, keycaps, dan switch yang lo pilih bakal ngasih typing experience yang balance dan fleksibel tapi tetap solid di semua bagian keyboardnya. Mode konektivitas yang bikin keyboard ini bisa connect ke 5 device secara langsung
bakal siap buat dukung produktivitas lo. Kalau kayak gini, nggak ada kata lain yang bisa disimpulin dari semua fitur MaxFit 81 Force Wireless selain perfectly produktif. Ini dia keyboard Leo 75% yang lo butuhin. Buruan dapetin produknya dengan klik link di kolom deskripsi, dan kalau mau tanya-tanya bisa langsung aja di kolom komentar ya. Ciao!